คือถ้าแลนี้เนี่ยภาษาอังกฤษนะครับ The name rare comes from the English word meaning something rare or unique. When transliterated into Thai, rare is a homophone or sounds similar to the Thai word for mineral, which, when pronounced with tonal variation, aligns with the nature of our product. เพราะว่าแร่นะเพื่อตรงกับภาษาไทย60 degree 60 องศามันมี 60 degree refers to a 60-degree hot spring in Changdao, which is the origin of this natural hot spring source. The heat of the 60-degree hot spring has special properties that help kill bacteria, resulting in pure, clean mineral water. ธรรมชาติจริงๆซึ่งโครเนตเนี่ยเป็นบริษัท Krones is one of the companies with a significant market share in Thailand and has advanced technology in mineral water production, especially machinery. โดยเฉพาะเครื่องจักรอีกการหนึ่งก็คือลายของโครเนตเนี่ยเป็นลายที่ออกเลี้ยว Additionally, Krones' production line is designed to use minimal space and requires fewer people. Our current machine operates at a speed of 44,000 bottles per hour for 520 milliliter bottles, requiring only 5 people to manage and control it. เพียง5 คนเองผมว่าความร่วมมือกันนะฮะเราจะต้อง The most important factor is collaboration. We rely on Krones' expertise and experience, exchanging knowledge to build the best possible factory. มาตรฐานและคุณภาพดีที่สุดการได้โรงงานที่ดีที่สุดและคุณภาพ Our goal is to give back to the public by providing the highest quality products. For us, quality is the top priority. And that's why we trust our partnership with Krones to deliver the best results. แล้วการบริหารดีที่สุดมาซัพพอร์ตคุณนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเนื่องจากแร่เบฟตอนนี้เราเลือกใช้ Currently, RareBev uses robots and an automatic warehouse system from System Logistics to help manage our warehouse operations. ระบบคลังสินค้านะเนื่องจากระบบ With this, System Logistics system helps us to manage our warehouse, significantly increasing storage capacity. พื้นที่จะเก็บซึ่งเรามีทั้งหมดเนี่ยตอนนี้มี7 ชั้นนะแล้วก็สามารถเก็บ At present, we have 7 levels of shelving, capable of storing approximately 4,800 pallets, which can supply everything from raw materials to finished goods, handling both inbound and outbound items. ได้มากทั้งเข้าทั้งออกนะ